Un der schleicht aa umenanner. Hau bloß ab jetzt. Da hinten sind noch drei. Ich mein, da is aa noch einer gestanden. Na, doch net. Der Kontakt steht unter einem großen roten Schild. War vielleicht doch nichts. Großes rotes Schild. Ja, seh ich im Moment noch net. Jetzt is die Frage, wo müssen wir hin? Da oben werden wir wahrscheinlich net kommen. Ungesehen. Alter, reiß dich bloß zusammen. Da hinten rum vielleicht, ha? Soll ich das einmal probieren? Jetzt müssen natürlich die zwei Burschen noch verschwinden. Vielleicht is das doch net die beste Idee, da umzugehen. Ich glaub, wir sollten in der Mitte durch. Da is relativ dunkel. Jetzt rennt er da drüben um und hau ab. Zwischendrin natürlich immer speichern. Und ich glaub, ich weiß schon, wo wir hin müssen. Das machen wir so. Dann haben wir nämlich freie Bahn da hinten. So, oben in den Kanal. Und ich glaub, da unten treiben sehr Söldner rum. Genau, da is er, ne? Oh Gott, wie viel sind denn das? Drei. Aber dunkel is, oder? Ja, relativ. Was haben wir denn alles an Ausrüstung dabei? Wir haben wieder ein Lasermikro, das heißt, wir müssen wieder irgendwas abhören. Kamerastörsystem. Ringflächengeschosse. Haftkamera, 10 Stück. Rauchgranaten. Ablenkungssystem, das is nie verkehrt. Okay, die sind alle da hinten. Und wir sind mitten im Licht, das ist nicht gut. Jetzt ist besser. Wo laufen denn die alle hin? Ich lauf jetzt einfach mal noch, hey, jetzt kommt wieder einer. So, Lampe is ausgefallen. Was is denn das da? Da kenne mer aber net ausseh. Ach, Moment einmal. Kommt der? Den kann mer nämlich da auf den Kopf springen. Also wenn er kommt. Verstehst du? Wir können ihre Soldaten töten und ihre Städte vernichten, aber nicht die Hamburger Buden. Warum hasse ich den Musiker? Ach so, jetzt laufen sie wieder weiter. Ich hab gemeint, der kommt nochmal zurück. Oh Mann! Wo schreit er? Da hinten steht er. So ganz einsam. Ich hab was gesehen. Kollege, das is schlecht, wenn du was gesehen hast. Gleich sieht er nix mehr, gleich wird's dunkel. Botschaft wird angegriffen. Ja, es is für uns dunkel geworden. Jetzt haben wir da. Greife Gegner an! Aus dem Weg! Eindringling! Kann uns der sehen? Gibt's ja gar nicht, oder? Dann eben die Nummer. Oh, da war's doch finster, oder? Oder haben die ein Nachtsichtgerät? Gut, was auch immer. Probleme macht er keine mehr. Jetzt hätt mer noch zwei Kollegen von uns. Wobei, ich seh grad noch einen. Botschaft wird angegriffen. Scheißdreck. Haut wieder nix so hin, wie ich mein. Muss der grad dahinter gehen? Geht er da hinter? Zeigen Sie sich! Was zum... Ich hab was gehört. Ja, ich lad nochmal nei. Ich glaub, wir machen das jetzt kurz und schmerzlos mit dem Taser. Also sonst geht er mir noch länger am Sack. Halt. So, du hältst jetzt mal dei Maul. Und der genauso. So, seht ihr das? Zwar haben wir alle Taser verschwendet. Aber bevor wir uns noch weiter runterärgern. Jetzt ist die Frage, wo müssen wir hin? Da geht nix durch. Da auch nix. Do arf ich do aa net. Hä? Ach, do geht's aus. Moment emol. Dann spare mer den onen Taser noch. So, do muss ich grad draufkommen. Ach du Scheiße, das is wieder hell draußen. Großes rotes Schild, oder? Hat's geheißen. Das schaut rot aus. Jetzt müssen mer allerdings jetzt rauskommen. Der, glaub ich, dreht sich net um. Zeige, greife Gegner an! Ja, bissel unvorsichtig, wir müssen langsam rennen. Jetzt war's besser. Schnell in Dunkelheit. Do oben sieht uns keiner. Halt. Tu das weg. Ich hab was gehört. Ach, der geht do uff. Aber er kommt net um. Bloß weg jetzt. Das war ja nochmal knapp. Ach so, da ist der Kontaktmann. Es ist ein heller, kalter Apriltag. Gut, gut. Nehmen Sie das, okay? Sie sind spät dran. Okay, wir müssen uns beeilen. Sprechen Sie. Auf dieser Karte ist das Büro des Generals verzeichnet. Ich dachte, das sei ein Botschaftsbüro. War es. Aber irgendein chinesischer General benutzt es. Sie werden es sehen. Nehmen Sie den hinteren Serviceeingang, um hineinzukommen. Ist da ein Tor? Ja. Ein Lastwagen fährt dort in Kürze durch. Sie können an dem LKW vorbei hineinschleichen. Aber Sie haben nur einen Versuch dafür. Gute Arbeit. Danke. Bin gut in meinem Job. Bye, bye. Gut so, wir sind auch gut in unserem Job. So, das heißt, neue Einsatzziele. Mit dem Lasermikrofon Informationen sammeln. Ach so, das haben wir schon gehabt. Folgen Sie dem Laster zum Botschaftsgelände.